ozbijezdio sam na krilima iluzije koja mi je život činila. U zagrađe malo i tiho, između čanja i bara, iznenada jednoga leta. Evo nas u jednom neobično lepom ambijentu Crne Gore. Tu je toplo more, tu su oštre litice, tu je šljunkovita plaža, kupači, tu je i malo zagrađe. O njemu se do sad nije puno znalo, bar kad su turističke karte u pitanju. Jeste malo, ali je geografski na vrlo lepom položaju, prostire se od Spičarskog polja, ispod tvrđave brda Haj Nehaj, ispod Veljeg brijega, između Crnog rta i plaže Maljevik, tako da mu te geografske pogodnosti daju značaj i na neki način lepotu koja je Bogom dana da se to iskoristi za neka događanja koja mi evo 5. put organizujemo. I dok mnogi shvataju turizam kao laku zaradu i da se gost ekspresno opelješi do gole kože ili bar kupaćih gaćica, ovdje u Zagrađu je nešto novo. Svake godine ovdje stižu umjetnici iz raznih mesta Jugoslavije da provedu neke lepe dane na moru. Ovu manifestaciju organizuju i sprovode u delo ljudi dobre volje, bez obzira na političko, nacionalno, profesionalno i bilo koje drugo opredeljenje, i takve ljude primaju, odnosno ugošćuju, odnosno s njima se druže, zajedno pripremaju, zajedno sprovode i posle održanih manifestacija se nadalje druže do kasno u noći. Manje vas mrze kad ste grešni, nego kad ste uspješni. Tu su pesnici koji recituju stihove iz istorijskih vremena, poput onih o Gračanici. Gračanice srpska ljepotice, Gračanice srpska umilice, koje izranjavo lice Gračanice, srpska ranjenice. Vjekovi su prebrodni teške, ali muke teške i viteške ti nijesi doživjela prije ni u doba Turske imperije. Za sve uzraste ima mesta na morskoj mesečini, od najstarijih do... Daleko je more, ne vidiš mu kraja, tamo u daljini s nebom se spaja, u dubini morskoj 100 se čuda krije, Galebova jato nad nama se vije. Neke poete su više za ljubavne jade. Zaljubih se u djevojku pjesnik, divot. Tišina tamo. Pjesnik ona, a pjesnik ja, ljepot. Ona piše modernistički sirot, a ja pišem kako govori, prostot. Ja njene pjesme ne razumijem, sramot. Ona moje smatra za ostali strahota. Ona hoće ljubav modernističku sirota, a ja ne umijem nego po starom, sramota. I tako nam ljubav propade grekota. I ja ostalo bez djevojke, crnog života. Tu su i umjetnici sa gitarom, violinom, da umjesto komaraca dočaraju bumbarov let. Ali kako bi to bilo crnogorsko primorje da nisu tu i gusle? A bez smeha i veselja ne mogu se zamisliti duge letnje noći. Sjeti se ovoga mojega mobilnoga pa vrke. Alo, je li Hong Kong? Ko je tamo? Jao pao? Se nagrdio jado. Što veliš, ništa te ne boli. Ne mrdaj, no odmah zovi hitnu pomoć, mora da si nešto oštetio, grdo pa si vruć. Što veliš, uopšte nije si povrijeđen. Pa što se dereš jadan? A ne dereš se, tako se zoveš. Jao pao min. Ođe Radoje Krcunov sin. Ovo je 5. put da se održavaju Dani Zagrađa u ovom obliku i u ovom obimu. Inače, prva kulturna događanja su se desila
4. jula 1982. godine, a u ovakvom obliku od 1995. do 1999. se održavaju i već je ovo, ponavljam, 5. tradicionalna manifestacija. Budućnost Dana Zagrađa je u tome da mi, odnosno generacija mojih vršnjaka, još par godina ovo organizuje u ovom nivou, a zatim da mlađe generacije koje se, ponavljam, sve više uključuju, nastave ovdje smo mi stali, onda će Dani Zagrada od ove godine pa nadalje biti još uspješnije. Jutri dan, prije što ću ovce isjerat na pašu, obučem ono ganjc novo djelo, šturim kravatlu i zapjevam ono omiljenu pjesmu. Oj Kolumbo, jebo svoju sliku, što si moro naći Ameriku.